ke ngoku kuthiwa ke sowudirector nee-films sowuyenza yonke loo nto ubhala uthini khasiqalele phaa ekuqaleni uthando lwakho lo actor lwaqala njani nokwenza ii-films. So in terms of the acting, yona ndi-act more behind the scenes. And yona yenzeke ngendlela interesting because now for the longest time I never viewed myself as an artist. So to long story short, it happened second year varsity, still studying industrial psychology. And kwakhona le assignment group assignment funeke si role play kuyo. Ndabe mina ndingena group ke ngoku kwathiwa hey uzakwenza njani mhlekazi. Yenza le ndlela uyibona ngayo. So ndaqonda okay ndathetha nechomi yami umajor wabe nefone ndavidorize ndafuna ndi-acte zonke za scenes, then ayikhona into ekuthiwa ngu-Windows Movie Maker ndadibanisa zonke za clips, and as a result I got the highest mark in the whole grade for la assignment. I got like I think 85%. So ever since then ke ngoku yaqala ke ngoku i-curiosity but no chomi yami since une-camera wena shooter nza-editor, and then ke from there it just grew into more than a passion but to become a purpose. Okay, ii-project zakho onazo zingaphi and eyokugqibela ibisithini? Okay, so as a filmmaker, there's a lot of projects I've been involved in terms of like different roles. For instance, Benkena Sebenza with Unanuthando Tabete on Unstoppable Taputi, which was Nandika reality show yake, but I was a cam assist there and also the shooty BTS. Then I've also worked with what's this production company? Okay, dilibeli kamalayo kwangoku, but andazi bana yazi le movie kuthiwa Family and Rugby le ishutele Komani recently. So I was part of that production team. I was a camera assistant and lighting assist on there. As for my most recent films, I've been part of the Wonder World team. Sabesi shoot 2 short films. So yokuqala is called Idinga. So this follows life ka Chief Maqoma and Otiyo Soka. Then the second one, it's a rom-com. It's called Tanda Date. So ezo movies zethu zabe premiere next year, and I can confirm again with premiere date. So yeah, that's the most recent short films I've been a part of. But at the moment, we are writing and we are preparing for a short film esabesi shooter up Oman. So this year and the next 5 years, sine plan ezinkulu for ikomani in terms of media. So indaba yokuthi sibe shoot eJoburg nendoni iyaphela ngoku. Italente yonke lapha sayihlanganisa senzele yonke into ethi apha. Okay, ngokwe-crew esele niqokelele especially ke kubantu abatsha basekomani, bangaphi abantu enikwazileyo bafumana nenibaphekayo kwizakhono ezifana ne-acting? With our crew, see roughly just under 30. So as part of i-plan yethu, because sisafumanisa ukuthi there's a lot of talent lapha eNandikeni eKomani. However, we realized ukuthi the technical skills yinto eshotayo, you know, abantu, like for example actors, they definitely need more workshops. Then our cameramen, they need to learn the basics, and also we need, because the film, it's a very broad industry, you know, kuku departments as needs, koni makeup department, koni unit, koni lighting. So we found that there's kushoti technical skills, otherwise the talent is there. And with that, iyasinyanzela siqala film school called Black Material Academy. So the first day of film school yethu besiyilontsha nge-1st ka September, with our sponsors being Youth Life and Yomo. So with the film school, besizama ke ngoku unandi kukhulisa lo team, because like I said ukuthi i-challenge xa ulapha is that i-crews afuneka kwi-outsource from ezinye indawo because kushota i-technical skills apha. So ke ngole crew yethu, it's roughly just under 30, 25, 26 sabuso, and then we specialize in different fields. And now okosi preparation ke ngoku ezi movies sizazenza nes TV show subs producer going into next year. Okay, xa bendizawubuza imicelimngeni enidibana nayo zizinto ezinjani? Just to clarify, ibitwa leli gama lesixhosa icela intoni? Qhamani, ii-challenges enidibana nazo ekwenzeni umsebenzi wenu. Oh, okay, ndiyabulela kakhulu mhlekazi. So with i-challenges sinazo isikakhulu zi-lack of resources. So most yezinto siyenzela ipokothweni yethu,
and that iyasilimita ke ngokulonda because zininzi izinto esingakwazi uzenza. For instance, eyona nto ingaphambili yi-shelter. So right now sistrugglisha with indawo yo-operatela kuyo. Besikade si-operatela ezipakini intoni sibane sithetha neteam, okay masidibane ngapha, and then from there sakwazi ufumana uncedo from icawe, and then si-operatela kulaa parking lot yala cawe. So why this is a challenge is because there are a lot of mentors. For instance, Adze is director and writer for Shaka Ilembe, Zone 14, Isbaya. So he's done a lot of work, and he's one of the people ofunu sebenza nathi. I remember just a couple of weeks Semonte said, no guys, nina ndifoneleni, I will be there to do e-classes. So we have a lot of industry professionals that are willing to mentor students to however ke ngoku i-challenge facility, because njengese-parking lot we can't do izinto like sibe ne-projector to do demonstrations, we can't bring lighting equipment and demonstrate. So the shelter itself, space is a limiting factor in terms of the educational aspect, and also as much as into singakwazi uzenza. So if ngakhona umuntu angakwazi us-assista okanye wazi umuntu, we'd really much appreciate that, because we've tried all those sanqonqoza urhulumente, sanqonqoza private entities, but we don't have any luck. We are still hopeful, but that's our main challenge right now. Then a secondary challenge is just resources to go about our day-to-day programs, because most of our work is practical. Funeka sibe sefieldini sishoot into ezenzekayo, so that means ke ngoku ezinye izinto zidinga i-transport fees, yabo, and then ke ngoku thina sibethakala kwizinto ezinjalo. Ziba khona izinto esingakwazi uzishuta because silekha imali for i-transport. Okay, sakunika ithuba ke ukuchazela abaphulaphuli ngeyiphi isupport oyidingayo and bengenza njani kubantu abafuna ufaka isandla. Khanike nje ithuba, khamani ndiye phaa kwintengiso. Xa kwiivenkile zethu zika-Fashion World wakho okufutshane ungaphoswa. Sine-amazing Friday deals eziqale nge-19 kaNovemba ziza kuphela nge-24 kaDisemba. Sikwane-scratch and win competition nalapho umntu angaziwinela ukufika ku-2.5 million in cash prizes. Thenga ngaphezulu kwe-300 kwiivenkile zethu uzawuthi ufumane i-scratch card. Ukuba uphumelele uza kufumana 300 cashback ngoko nangoko evenkileni, kunye ne-entry yokuphumelela i-100,000 umntu ngamnye kubantu abathathu. Thenga nantoni na enqwenelwa intliziyo yakho. Boys oversized top 70 rands, kids denim shirt from 100 rand. Take 2 girls twin pack sleeveless dress 65 rands. Ladies viscose jumpsuit from 140. Take 2 ladies viscose twin pack tunic 140. Ladies sandals 40 rands. Ladies sneakers 160. Ladies denim shirt 100 rand. Iivenkile zethu zifumaneka kwezi ndawo zilandelayo: Fingerland Mall, Butterworth, Ayidutywa, Engcobo, Umtata, Circus Triangle Mall, Mount Frere, Stakespruit, East London, King Williamstown, Hemingways, Dantsane, Fort Beaufort, Queenstown, Elwyn North. Ungasifumana na kuwebsite yethu ethi www.fashionworld.co.za. Smart looks, smarter prices. Alright, kakhulu ke siyabulela sikumkhona emva kwentsimbi yesine mphulaphuli 9 kaDisemba 2025 kuyure yesibini apha kwi-afternoon drive yasekasi. Nalapho ke sikunqolosibini sincokola ngalomzuzu noQhamani Nande uNtaba mphulapha sekhaya local filmmaker ngwasekomani. Mntakwethu, busatsho uba ikhona inkxaso okanye isupport oyidingayo kubaphulaphuli, khabancokolele and then ke ubachazela uba bangenza njani ukufaka isandla. Okay, ndifuna nje uqala ndibulela njengelithuba usinika lona ezi-black material. Bahlali, into besiyidinga isikakhulu i-facility yosebenzela kuyo. Esakwazi ukwenza i-presentations zethu, sikwazi uzisa equipment yonke into. So into enkulu kakhulu is i-facility yosebenzela kulo. We're not too picky on the facility as well. As long as i-practical kukwazi usebenzeleka kuyo, singabulela kakhulu. And then ke ngoku sinazo ne-initiatives esinazo ukudibanisa imali esayidinga for operational costs. So benza nika nje i-Gmail yam as well as inandika i-personal contact number.
because sinento esifana ne-events esizenzayo, and if ufuna usincedisa okanye to support as fundraisers nazo, ungaske u-encourage apha ku-WhatsApp ndikuthumele ii-posters zazo zonke events esizenzayo to ufundraiser i-funds. So uncedo esingalifumana esilicelayo ebahlalini is A, bangakwazi usinceda nge-facility, please email us at blackmaterialproduction@gmail.com. Then ke ngoku if nifuna find out about as events sinazo which are fundraisers, ningan contact ku WhatsApp on 084 573 1685. Kulapho ke uzanifumana ndikucacisele more about as fundraising events sinazo for operation yethu, because sabe silauncha iKomani TV uqala kulonyaka uzayo. So with esisikolo sinaso sisabona ukuthi bazafunda bafunde, but ke ngogqiba kwabo ufunda bazoyapi, and to avoid ke ngokulando italente yethu iphume ephondweni sesabona ukuthi masole si back up with iKomani TV, izaba i-community TV station for abahlali. So sesiqalile ushoot content, sesidibene ne-entrepreneurs, sesidibene nabantu emphakathini, zikhona into sesishutileyo ezareleaswa soon. So be on the lookout for Komani TV, and if you want to know more about our fundraising events, please contact me on WhatsApp on 084 573 1685. Enkosi. Kosikakhulu ke Qhamani Nande ngexesha lakho, siyabulela. Nathi siyiVukani FM sininqonelela ke impumelelo kwimizamo yenu. Ndiyabulela kakhulu mhlekazi wami, enkosi ngoba nathi, and ndiyabulela nakwabaphulaphuli bakho, nibe nosuku olumnandi amakho. Alright. Danko, Kosikakhulu umphulaphuli, that was ke uQhamani Nande entaba yena filmmaker yaseKomani. Sasibethwa ke nale xesha sileqa phake kwezemidlalo noPhizo umzekeze. Ukakubuyela zanga sky manje